Абу ХӀурайрато боху, Дела реза хуьлийла цунна, дуй бууш боху цо: «والله الذي لا إله إلا هو», ша цхьаъ воцург, кхин Дела воцуш волчу АллахӀ Делах дуй ма буу ша, боху цо. «لقد كنت أعتمد بكبدي على الأرض». Ша вара, боху, цхьана дийнахь, мацаллин дан хӀума доцуш, дукха чӀогӀа мацвелла шен доӀаха лаьтта тӀетеӀош, оццул холчу хӀоьттина, мацаллин дан хӀума доцуш вара ша цхьана дийнахь. «وكنت أشد الحجر على بطني من الجوع». Мацаллина шен ган юккъе къевлина тӀулг а биллина, гӀарчӀ аьлла гӀо юкъа дӀайихкина вара ша, оццул чӀогӀа мацвелла вара ша, даа хӀума доцуш. «ولقد قعدت يوما على طريق المسلمين», цхьана дийнахь бусалба нах дӀа дӀасадезаш болчу некъийса тӀе ваха хиира ша, боху. «فمر علي أبو بكر», ша эцна хиъна Ӏаш волчу Абу Бакр Сиддикъ тӀекхечира шена. «فسألته عن آية من كتاب الله تعالى». Оцу Абу Бакр Сиддикъе элира ша: «ХӀай Абу Бакр Сиддикъ, ша цхьа аят доьшур дара хьуна. Оцу аяте ла а догӀий, хьажахь», — элира Абу Бакр Сиддикъе. И аят мискачу нахана сагӀина хӀума далар хьокъехь аят хиллера Абу ХӀурайрато дешнарг цигахь. Ша меца ву аьлла Абу Бакр Сиддикъ шех кхетар ву моьттуш, и аят дешна-кх цо цунна. «فوالله ما سألته», Абу ХӀурайрато боху, ша Абу Бакр Сиддикъе олучу хенахь, и аят шегара аяте ладогӀахь ша олучу хенахь, валлахӀи, ша аьлла ма дацара хьуна и боху, «إلا ليستتبعني إلى بيته», ша и аят цунна деша ма дешнехь, хьан вало Абу ХӀурайрат аьлла, Абу Бакр Сиддикъо хьалагӀаттийна ша, шен хӀусаме а вигина, ша вузор ву-кх аьлла, и дагахь долуш бен дешна дацара ша цунна и аят боху. Оццул ма-дарра цуьнга дӀаала эхь хеташ, ша аят деш и кхета а кхетта, цо ша чу а вигина шена хӀума лур дацара техьа аьлла, ша вузор вацара техьа, и дагахь долуш бен дешна ма дацара ша боху и аят. «فلم يفطن إلى الغرض من سؤالي», амма Абу Бакр Сиддикъ ша дешначу аятах кхета ца кхийтира, Абу Бакр Сиддикъ дӀавахара. «فمر علي عمر», цул тӀаьхьа ша иштта Ӏаш волуш Ӏумар тӀевеара шена. Ӏумар тӀекхечира. «فسألته عن آية», Абу Бакр Сиддикъе санна Ӏумарна а элира ша, ша аят доьшур дара хьуна, ладогӀахь шега аьлла, цунна а и аят дийшира ша, Ӏумар а ца кхийтира бахара тӀаккха ша деш долчу аятах. «فمر علي أبو القاسم محمد صلى الله عليه», Абул Къасим олуш хилла элчанах, Къасимий да боху дуй, Къасим бохуш къонах хилла цуьнан. КхозлагӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхечира шена бахара. «فعرف ما في وجهي», шена тӀе ма-кхаьчча, шен юьхь тӀе ма-хьаьжжехь хиира элчанна ша хӀун лууш ву. «وما في نفسي», шен дегӀахь дерг хиира элчанна шена тӀе ма-хьаьжнехь. «فقال لي», шега элира боху элчано: «يا أبا هريرة», хӀай Абу ХӀурайрат, элира цо шега. «فقلت له», ша цуьнга элира: «لبيك يا رسول الله», ладугӀуш ву-кх со, муьтӀахь ву-кх со хьуна. «فقال: الحق بي», хьан вало хьалагӀатта, шена тӀаьхьахӀотта, элира элчано цуьнга. «فلحقته», цунна тӀаьхьахӀоьттира ша, «فدخل البيت», элчано шен хӀусаме вигира ша боху. «فوجد لبنا في قدح», ша чоьхьа ваьлча, цхьана кеча чохь шура яра боху чохь лаьтташ. «فقال», чоьхьа ваьлча элчано элира чохь болчаьрга, шен хӀусамнене: «من أين لكم هذا اللبن؟» ХӀара мичара яьлла хӀара шура аьлла хаьттира. «فقالوا», чохь болчара элира: «أهداه لنا فلان», цхьана хьенехо совгӀатана яийтина-кх вайна, элира и шура. СагӀина яра хӀума хьаэца йиш йолуш ца хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам ю царна, цуьнан доьзална. СовгӀатана яийтина-кх вайна, элира. «فقال لي», цул тӀаьхьа элчано шега элира боху Абу ХӀурайрато, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «يا أبا هريرة». «قلت», ша элира шолгӀа: «لبيك يا رسول الله», ладугӀуш ву ша хьоьга. «قال: انطلق إلى أهل الصفة فادعهم لي». Вало, элира шега элчано, ахьлу суффа олуш, шайн кхин тӀедогӀа, шайн тӀехь долуш долу духар доцург, кхин тӀедогӀа а доцуш, я хӀусам йоцуш, яа йоцуш, мала а йоцуш, Дела хьехорна ваха хевшина, Дела хьехор бен кхин болх боцуш, ахьлу суффа олуш нах хилла цигахь. ВагӀа а вай, Абу ХӀурайрат, оцу ахьлу суффатега берригенга а ша волчуьнга хьадуьйла ала, элира элчано Абу ХӀурайрате. قال, Абу ХӀурайрато боху: وأحزنني ذلك, цо шега аьлча чӀогӀа гӀайгӀане хилира ша боху. فقد كنت أرجو أن أصيب من اللبن, ша дог дохуш ма вара боху Абу ХӀурайрато, и шура ша мала а мелла, ша цунах вузур ву-кх аьлла, дог дохуш ма вара ша, вагӀа а вай, ахьлу суффа, ша берш хьабалабе элчано аьлча, чӀогӀа гӀайгӀане хилира ша. فانطلقت, дӀавахара ша боху. فدعوتهم, хьакхайкхира ша цаьрга. فأقبلوا جميعا, берриге шена тӀаьхьахӀиттина хьабаьхкира уьш. فاستأذنوا, элчане чудахка мегар дуй шаьш аьлла, пурба дийхира цара. فأذن لهم صلى الله عليه وسلم, элчано пурба а делла, чоьхьа бевлира уьш. فأخذوا مجالسهم من البيت, шай-шай меттиг хьалаьцна оцу чохь, хӀусам чохь берриш охьахевшира уьш. فقال, цул тӀаьхьа элчано элира боху لي шега Абу ХӀурайрата, عليه الصلاة والسلام: يا أبا هريرة، خذ, хьаэца хӀара шура чохь болуш болу кад, فأعطهم اللبن ليشربوا منه. ХӀара шура хьаэций, хӀоранна тӀе а оьшуш, цаьрга хӀоранге шура малийта элира. Масална дан хӀума доцуш ву Абу ХӀурайрат ву и шура езаш. Элчано, عليه الصلاة والسلام, цара хӀоранна тӀе а оьшуш, цаьрга и шура малийта элира. Цхьана кеча чохь бен а яцара иза. فأخذت القدح, и кад хьаийцира ша, فجعلت أعطيهم, хӀоранна тӀе а оьшуш, царна дӀалора ша и шура, فيأخذ الواحد منهم اللبن, ша тӀе а вахана кад дӀакховдийча, хӀораммо и кад хьаоьцура, فيشرب منه حتى يروى, и хьаоьцу и кад ша Ӏаббалц дӀамолура цо и шура. Цара хӀораммо ша тӀе вахча, Ӏаббалц дӀамолура шура, цхьана кеча чохь бен йоцуш йолу. ثم يرد إلى القدح, ше юха цул тӀаьхьа шен кад хьакховдабора, ша вукхунна тӀе а воьдий, вукхунга дӀалора и кад. حتى أتيت على آخرهم, царех тӀаьххьаллечунна тӀе кхаччалц иштта и болх бира ша, хӀоранга мала а молуьйтуш, тӀаьххьаллечуьнга и шура малийтира ша. Цул тӀаьхьа ша тӀаьххьаллечуьнга малийтина ваьллачул тӀаьхьа, ودفعته إلى رسول الله, и кад бахьа баьхьна элчанна дӀабеллира ша, Делера салам-маршалла хуьлда элчанна. فأخذه فوضعه في يده, элчано шен куьйга и кад хьаэцна, وبقي فيه فضلة من اللبن, цо и шен куьйга хьаэцначу хенахь цхьа кӀеззиг чохь йисина шура яра цунна. Цара массара меллачул тӀаьхьа кӀеззиг йисина шура яра цу чохь. ثم رفع, элча, عليه الصلاة والسلام, رأسه, элчано шен корта хьала а хьажийна, Абу ХӀурайрате хьала а хьажийна, ونظر إلي وتبسم, боху Абу ХӀурайрато, хьала а хьажийна шега, элча вела къежира боху Абу ХӀурайрате хьажийна. Элчанна хаа ма хаьа цо лелош дерг, цуьнан дагахь хӀун ду хаьа цунна. Шега хьала а хьажийна вела къежира боху элча. Ма хазар вара иза, варий? ثم قال لي, цул тӀаьхьа элира цо шега: يا أبا هريرة, хӀа Абу ХӀурайрат. قلت, ша элира: لبيك يا رسول الله, ладугӀуш ву-кх ша хьоьга. قال: بقيت أنا وأنت, ша а висна-кх, Абу ХӀурайрат, хьо а висна-кх, вай шиъ бен ца висна-кх, элира. فقلت, ша элира: صدقت يا رسول الله, бакълуьйш ву хьо, хӀай Делан элча, элира ша. قال, элчано элира шега: فاقعد, охьахаа ахьа цкъа, Абу ХӀурайрат, аьлла, охьахаийтира ша. فاشرب, дӀамалахь хӀара шура, элира цо, элчано шега хьаийра. فقعدت, охьахиира ша. فشربت, мелира ша и шура. ثم قال لي, и шура мала а мелла, элчанах эхь хетта и кад юха охьабахийтира ша боху шен бетера. Ша и охьабахийтича, ثم قال لي, цул тӀаьхьа элира шега: اشرب, юха а малахь, Абу ХӀурайрат, юха а хьакховдийра цо шега. Юха а мелира ша и шура. فشربت, и шура юха-юха молуш, юха-юха молуш, мала ма мелира ша боху. فما زال يقول لي, элча юха воьлуш ма вацара: малахь, Абу ХӀурайрат, малахь, Абу ХӀурайрат, боху, юха-юха шега и бохучуьра юха ма ца вирзира элча. حتى قلت, ша аллалц: يا رسول الله, хӀай Делан элча, والذي بعثك بالحق, Дала бакъонца пайхамар вина, хьо ваийтинчу Делах дуй ма буу ша, لا أجد له مسلكا, кхин шена чу ца тарло хӀара ша аллал, дукха ма элира цо шега и мала, кхин меха меттиг бац, вуьзна-кх ша, элира ша. فقال, цул тӀаьхьа элира элчано шега, عليه الصلاة والسلام: ناولني القدح, хьало тӀаккха шега и кад, аьлла, элчано хьаийцира и кад, оццул Абу ХӀурайрат меллачул тӀаьхьа, فناولته إياه, цуьнга кад ша дӀабелира, فشرب من الفضلة, цул тӀаьхьа йиснарг элчано мелира тӀаккха. Цхьана кечан шурах оццул элчан, عليه الصلاة والسلام, муӀжизат ду иза. МуӀжизат, Дала и шура са яьккхина царна. Берриге ахӀлу суффа хьа а баьхкина, цаьрга массаьрга малийча а, цул тӀаьхьа Абу ХӀурайрато Ӏаббалц мелча а, йиса а йисина, элчано и мала а мелла. Иштта элча, عليه الصلاة والسلام, ша бахьана долуш, дуьххьал хьуьллигахь цуьнан нана иймане ялош, хӀокхузигахь и шура са йоккхуш, элчано, عليه الصلاة والسلام, шен гергара муӀжизат гайтина. Элчан, عليه الصلاة والسلام, тахана вайга хьакхаьчна долуш долу элчан хьадисаш эзарнашкахь, эзарнашкахь ду элчан хьадисаш. Царех уггаре дукха долуш долу хьадисаш дийца а дийцина, элчано шена доӀа дар бахьана долуш, элчан, عليه الصلاة والسلام, дукха а везна, элча шена дукха а везна, Дела дукха а везна, Делан гергарчарех хилла Абу ХӀурайрат. Дела реза цунна а хуьлийла. ТӀаккха Дала вайн шапаӀат да иза а войла, цуьнций, элчанций, массарций а цаьрций цхьаьна вай массо а декъал дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.